ты вдруг обнимаешь. Где ты шукаешь, где твой дом? А притульный дом, где мы с тобой? Не запомни, бо попełнишь бог, że ty druga we mnie masz. Ty druga we mnie masz. Witamy gorąco naszych wspaniałych wolontariuszy, którym dedykujemy szczególny koncert wyszukanej, dobrej piosenki zwanej Evergreenami, bo wiecznie zielonej, mimo upływu dziesiątków lat, cieszącej się niesłabnącą popularnością. Z 2016 roku autorski koncert z piosenką Od Paryża do Broadwayu projektu Barda Romana Apoloniusza Kniter do dziś oglądany przez internautów oraz jego obecny projekt Historia wiecznie zielonych piosenek Old Jazzu i Latin Jazzu przyczyniły się do założenia formacji piosenki jazzowej Kniter's Jazz Band, złożonej z doświadczonych muzyków Pasłańka i Elbląga, z wokalistami wykonującymi swingowe evergreeny, piosenek Old Jazzu oraz bossa nowy, czyli Latino Jazzu. Posłuchajmy zatem pierwszej wiecznie zielonej piosenki, jaką skomponował w 1942 roku Francuz Léo Chauliac i mimo pełnej elegancji i jedynego w swoim rodzaju szyku, zaistniała 15 lat później, bo w 1957 roku, po napisaniu przez Alberta Beach angielskojęzycznej wersji pod tytułem I Wish You Love, stając się uznanym standardem piosenki jazzowej, a więc I Wish You Love. Życzę Tobie miłości. I wish you love in the spring to give you heart the song you sing. Then it is but all the things I wish you. And in July I will never know. I wish you love and more than that. I wish you love. My breaking heart, and I agree that you and I could never be. So in my face, my very blue, I see you. I wish you shelter. I crucify to keep you warm, but most of all, with no black stone, I wish you love. Meditation to kolejny evergreen, lecz z gatunku latino jazzu, czyli bossa nowy, będącej połączeniem latynoamerykańskiego rytmu z harmonią jazzową. Autorem Meditation jest słynny kompozytor brazylijski Antonio Carlos Jobim. Meditation, czyli medytacja. Yeah. I know. W wystawionym na Broadwayu w 1932 roku musicalu Wesoła Rozwódka mistrz tańca Fred Astaire tańcząc pierwszy raz wykonał słynną piosenkę Cole Portera Night and Day.
Występując w roli Gentlemana Holdena, zakochuje się w pięknej Mimi Glossop, granej przez Ginger Rogers. Uwodzi ją tańcem i śpiewem, wykonując tę piękną, klasyczną piosenkę Night and Day. Drogie panie, a propos uwodzenia, Night and Day. Night and Day, you are the one. Only you need to move under the sun. Word on you, to me all power. It's no matter of God, where you are, I think of you. Day and night, night and day. Why is it so? This is longing for you. All forever and the roaring drum boom in the sand of my long ago I've been of you day and night and day night and night of me gazing all such a hungry army burning inside me. Story won't be true. They only let me spend my life making love to you day and night, night and day. Joseph Kosma, jeden z największych francuskich kompozytorów ubiegłego wieku, jest autorem kolejnego evergreenu o tytule Martwe liście. Utwór ma osobliwą historię i jest pamiątką romansu Edith Piaf z mężczyzną, którego namówiła do wykonania tego utworu, otwierając mu drogę do sławy. Był nim Yves Montand. Wiesz, byłem tam i widziałem ten dom, naszą uliczkę i drzewa weble, kształty wydarte żenią i sną. Z marzeń odarte, zastygły wzrój śnieg. Liście jesienne, jesienny gnał wiatr. Liście mi przylgnął do ust. Tym pocałunkiem jesieni z mych warg wziął moją gorycz i niósł. Wspomnienia i liście unosi mrok zapomnienia i ból. Mój Boże, znów słyszę, jak prosisz, zaśpiewaj, zaśpiewaj mi znów. To tak jak my, to tak jak on, z tych samych słów. Kto śmiał się z kimś i płakał po nim. I o tym piosenka bez szyderstw. Gdy znuszony z nienacka dnia, ślady stóp zakochany, złączony co dzień się na splach rozpoznał. Summertime skomponował George Gershwin w 1935 roku. Jest to fragment arii do opery Porgy and Bess, będący kołysanką, zaadaptowaną później przez największych wykonawców jazzu. Dzisiaj jest jednym z największych światowych evergreenów jazzowych. Thank you.
standing by. Pierwsze nuty kolejnego evergreenu zostały napisane, to uwaga, przed sklepem z damską bielizną, jak twierdzi sam kompozytor Henry Betti. Po czym autor tekstu, André Hormes, znając miejsce powstania kompozycji, pod pierwszymi jej nutami napisał trzy sylaby Ceci bon, będące początkiem piosenki. Ceci bon i Knitters Jazz Band z wokalistką Izą. Ceci bon, hit nie jeden już zgasł, lecz zatrzymał się czas w przypadku ceci bon. Ceci bon, Armstrong i Erta Kitt, klezmer co wciska kit, nucili ceci bon. Instrumentalna Rica Ortolaniego i Nino Oliveira do filmu dokumentalnego Pieski Świat z 1962 roku. Posłuchajmy More w naszej interpretacji. Of the Street, czyli po słonecznej stronie ulicy. Skomponował niezwykle płodny kompozytor Fats Waller, który dla pieniędzy sprzedał jednak swoje prawa autorskie na rzecz Jimmy'ego McHugh, występującego na wszystkich wydaniach nutowych tej kompozycji. Autorką tekstu jest nauczycielka Dorothy Fields. Utwór został wykonany w ramach wystawionego w 1930 roku na Broadwayu musicalu Live Ladies International Review i stał się jednym z najpopularniejszych standardów jazzowych. Po słonecznej stronie ulicy. On the sunny side of the street, I am still warm.
Dream a little dream of me, czyli wyśnij mały sen o mnie. Kompozytorami tego jedynego arcyprzeboju byli już dzisiaj zapomnieni Fabian André i Wilbur Schwant wraz z autorem tekstu Juicem Ken. A jednak Dream a Little Dream of Me z 1931 roku to kolejna z tych piosenek, która nie ma prawa się zestarzeć, a wspaniała muzyka pomoże temu dziełu w jego nieśmiertelności. Zdmuchnijmy zatem pół czasu, by wykonać Dream a Little Dream of Me. Stars waiting, maybe to hold you. Sink where you can. I'm alone, doing the thing down here. Yes, what I need. Sweet dreams, dear Sunday, I'm alone. Sweet dreams, double, war is back. But you do whatever happens. All of me, czyli cały ja, jest popularnym standardem piosenki jazzowej napisanym przez Geralda Marksa i Seymoura Simonsa, po raz pierwszy nagranym i nadawanym przez radio w 1931 roku. Odtąd kompozycja stała się jedną z najbardziej nagrywanych i wykonywanych piosenek jazzowych swojej epoki, z do dziś godnymi uwagi wersjami wykonań. Zatem All of Me w naszym wykonaniu. Już nie zapomnisz mnie. Swingowa, legendarna już dzisiaj kompozycja Henryka Warsa z tekstem Ludwika Starskiego z muzycznej komedii filmowej pod tytułem Zapomniana melodia z 1938 roku. Przypomnijmy nasz polski swingowy evergreen Już nie zapomnisz mnie w interpretacji Izzy i Knitters Jazz Band. Tu nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz, melodii tej siła zaklęta i czar i moc. A choć zapomnisz mnie, piosenkę usłyszysz tężewną i tęsknić już będziesz na pewno. To popularna kompozycja Henryka Warsa z komedii filmowej Piętro wyżej z 1937 roku, będąca kolejnym polskim swingowym evergreenem. Refleksyjny tekst z doskonałą puentą napisał Ludwik Starski. Po sex appeal musi być dobra kawa. Kompozycja Leszka Wronki w odmiennym klimacie muzycznym z tekstem Haliny Młynkowej.
Obie kompozycje zaśpiewa Iza z Knitters Jazz Band. George'a Gershwina z tekstem Ira Gershwin została w ostatniej chwili przed premierą błyskawicznie wprowadzona do wielkiego musicalu Funny Funny Face na Broadwayu w 1927 roku. It's Wonderful, czyli jest przepięknie w wykonaniu Knitters Jazz Band.
naszych wspaniałych wolontariuszy, specjalnie zaaranżowany w projekcie koncertu tytuł Druha we mnie masz, przedstawiający oddanie i dobro dla drugiego człowieka. Może być hymnem wolontariuszy. Jest to kompozycja Randy Newmana ze ścieżki dźwiękowej filmu Toy Story z 1996 roku. Otrzymała nominację do Oscara za najlepszą oryginalną piosenkę filmową. A więc, wolontariuszu, drucha we mnie masz. Ty drucha we mnie masz. Ty drucha we mnie masz. Kiedy masz kłopot, diabeł z nim. Pomocy trzeba ci, pali jak ty. Razem trzymajmy się, przekonasz się, że ty drucha we mnie masz. Ty drucha we mnie masz. Autor projektu, koncertu, Elbląski bard Roman Apoloniusz Kniter, wokal, jazz, gitara. Izabela Wormuszko, wokal. Sołowiej, gitara akustyczna. Stanisław Żylis, bas. Wojciech Szewczyński, perkusja. Koncert poprowadziła dla Państwa Anna Mastalerz. Kończymy koncert utworem złotego okresu broadwayowskiej piosenki amerykańskiej. Będzie to Dancing Cheek to Cheek, napisane przez Irvina Berlina i wykonane po raz pierwszy przez Freda Astera w filmie Panowie w cylindrach, czyli Top Head z 1935 roku. Piosenka była nominowana do Academy Award jako Best Song. Utwór wykonywany przez wielu światowych artystów jazzowych, m.in. Louisa Armstronga i Franka Sinatra. W Polsce przed 1939 rokiem z własnym tekstem pierwszy wykonał ten utwór Adam Aston. Jeszcze raz, Kniter's Jazz Band i Dancing Cheek to Cheek. Szanowni Państwo, dziękujemy za przybycie i do zobaczenia na kolejnych koncertach.